Туннэ куное пичи дыръяз космонавт луыны малпа вылэм, нош али шаерысьтымы вань адямиослэн кышкыттэмлыксы понна кыл кутэ. Сое Удмуртиысь валтӥсь спасатель шуо. Туннэ куное Пётр Матвеевич Фомин. Ӟечбуресь, Пётр Матвеевич. Ӟечбуресь. Мынам тани таӵе юанысен кутскеме потэ. Тӥ быдэс Удмуртиын улӥсь калыкез пӧртэм пумо кышкытъёслэсь утиськоды. Нош со ведь туж бадӟым кыл кутон. Вот уйёссэ кемалась-а, вот уйёссэ изиськоды-а вообще? Ну, куддыръя ӧжыт уг луы, куке тани дежурный звонить каро, ӝыт 8 часын, мынам каждый нунал ӝыт 8 часын и ӵукна 8 часын жингырто обстановка сярысь. Обстановка луэ котькыӵе ведь, быро адямиос ДТП-ын, тылпуосын, кышкыт учыръёсын. И со бырем адямиос понна малпаськыса, кызьы ужазы подразделениос, ассэ сэрме асьме подразделениысь ужасьёсмы, со понна малпаськыса, куддыръя, ну, ысьтэк но потоно луэ. А солы дышыны уг луы, да? Вот 44 ар ужаськоды ни. 44 ар тырмиз, 8-тӥ август толэзе тӥни. Пыд вылын но изьыны быгатӥськом ми. Куке тани кышкыт учыръёсын тани луо ке, отын ужаськом ми непрерывно, подчинённыйёс милям ужало, 10 час дугдылытэк ужаны быгато соос, собере соос кулэ 4 час счётыны, ял карыны, и мукет сменаос ужаны кутско, то есть весь непрерывно тани корка бордын ми ужам 31 час дугдылытэк. А нокин но ӧз адӟы, что ми вошъяськиськом, ми вошъяськом, тани секыт ужъёсын 4 час бере воштӥсько соос, собере ял каро, пуныосты тоже 1-2 час ужаны быгато пуныос, соосыз тоже воштыны кулэ, соосыз но вошъяськом. Озьы ик вошъясько спасательёс но. Но самый троссэ соос быгато ужаны 10 час. 10 час бере уже соослэн луэ, кызьы, кышкытлыкез луэ, асьсэос могут травмироваться кариськыны со ужакузы. Соин ик мынам со уйёс, нуналъёс, мон 3 сутка но быгатӥсько ысьтэк ужаны пыд йылын, весь ужаса, а собере арня изьыны быгатӥсько рос-прос уйёссэ сайкатэк. Нош тӥ зэм но пичи дыръяды космонавт луыны малпаськоды вал? Конечно, вань пиналъёс космонавт мечтать каро вал, и даже... Али уг ни, али уг ни. Уг ни, али мечтать каро тоже. Уг ни, космонавт луэмзы уг поты ни. И со мечта мынам туж, мар ке, ну, отчы тубыны йылэ, со мечта али но вань ай. Мон пичи дырысен кутски тани ракетаос лэсьтылыны, ракетаос лэсьтыкум книгаосыз учкисько вал, кыӵе книгаос кулэ шуыса. Библиотекаысь Циолковскийлэсь книгазэ шедьтӥ но, со формулаен али но улӥсько, и пиналъёслы но дышетско, внукъёслы но озьы дышетско, что лыдӟиськыны кулэ, а лыдӟиськыса можно валаны, кызьы солэн устройствоез, механизмез кызьы ужа. Озьы ик тӥни школаысен кутски малпаськыны, со мечтаез ведь эскерыны, валаны кулэ, мар ини со, мар лобӟе. И вот планерез лэсьтылыны кутски вал. Собере кружоке ветлыны кутски авиамоделированиен, отын ракетаос лэсьтылыны кутски. Со туж интересно вылэм, со, ну, ачид лэсьтӥськод, и лоба, и вуэ, кытчы тон малпаськод вал пичи дырысен. Мар со инбам, мар отын сыӵе кизилиос, и со малпан будэмъя, будэмъя йыре лыктыны кутскиз. А нош ожгарчи луон, погонъёсты но луон, а со малпан кытысь? Со малпан тӥни со пичи дырысен, мынам малпанэ вал всё равно военный луыны. А военный луыны мынам анаелэн бадӟым агаез, Николай Михайлович, военврач вал. Со туж ӧй, тоже пичи мугоро, майор, бертэ вал отпуске, и монэ пельпумаз но нуллэ вал со погонъёсыз вылаз. И мыным туж кельше вал челядь погонъёсыз. Ну, а дышетскыны малпаськи вал мон пырыны ожгарчи ик луыны, но лётчике мыныны. Потому что космонавтэ лётчикысь гинэ басьто вал. А лётчике мыныны ӧз кемла, малы ке шуоно, мынам лэсьтыны кулэ вал одӥг операция, самое, нырын. Одӥг ар ӝеганы кулэ вал, а мынам одно ик пыреме потэ вал ни дышетскыны. Собере военкоматын шуизы, дышетскыны, пе, можно пырыны, только вань, пе, инженерное училищеос. Кыӵе со? Ну вот, вань, пе, одӥг инженерное училище, татын матын, Пермын, кудӥз 5 ар дышето, а вань училищеос 4 ар, пе, дышето. А татын, пе, командный, инженерный и туж, туж мар ке, тӥляд малпандыя, пе, со луоз. Пыри, туж секыт экзаменъёс сдать карим, математикаен, тӥни геометриен витьёс, физикаен ньыль, и мон сразу пыри училище, с первого раза шуо. А тӥ пичи дыръяды но сыӵе командир кадь вал-а? Мынам, ну, сыӵе командир кадь вал, пичи дыръям мон яратӥсько вал бичаны ачим котырын шудӥсьёсты. Войнаен шудӥськом вал ми, окопъёс гудӥськом, зарницаос трос вал соку, военной подготовка вал ке начальной. И ми ыбылӥськиськом вал пукытъёсын. Пукытъёсын ми ыбылӥськом вал на дальность. Не еттыны кытчы ке тани, а на дальность, кинлэн кыдёкегес лобӟоз, и мертаськом вал сое. Собере уин даже ми ӝуатса паклен лыдӟиськом вал, кинлэн вылэгес тубоз. Вот сыӵе малпанъёсын вал, кызьы и сое организовать карыны кулэ ук, сое пукытъёс лэсьтыны, сэре стрелаос лэсьтыны, а собере тани вот йӧкынме тани, выль йӧкынме, сыӵе чылъясь, валют, конькиен нискылам потэ, конькилы коньдон та гуртын ӧвӧл, сюмыслэсь тани кортэз лэсьтӥськом вал кибитын но, и гынсапег борды керттылыса нискыласьком вал. Мон шонер вал ай, тӥляд сямды командирлэн пичи дырысеныды и быдэс улонады. Озьыгес луиз кадь, о. Но мынам туж мар ке техника улонэ вал, рос-прос ужаны кутскеме, тани мон тракторъёсыз ваньзэ тодӥсько вал. И ужай соосын, помощником тракториста, каникулъёс дыръя весь тани сизьыметӥ классысен, МТЗ-80, 82, ДТ-75 тракторъёс, ДТ-74, ваньзэ сэрттэмын, пертчемын, ӵош ужамын соосын, ужаны уг яра вал, но милемыз лэзё вал ужаны. И гырыны но ветлӥськом вал ми помощником тракториста, помощником комбайнёра ветлӥськом вал. И коньдон но тыро вал. Самой трос басьтӥ мон ужакум 105 манет коньдон, куке вал помощником тракториста. Со укмысэтӥ классын. Со трос ук. Трос вал, мон и басьтӥ 100 манетэн велик. Пургала школае ветлыны. А тӥ шаян вал-а? Шаянтэмдэс тодӥськоды на? Ну, кыӵе пинал шаян уг луы, мон пичи братме, ми куать кузя ке семьяын вал, мон витетӥез, тани ӝыт потыны клубе или кытчы ке потыны, пичи братэз эскерыны косо, мон сое кышкатско вал, кыйёс вань шуса гулбечын, пукон вылын, пукон вылэ керттылӥськом на вал сое куддыръя, ну, зол ум, телевизор включитӥсько, телевизор вал ни соку, или укное учкисько, укноын телевизор, таиз одӥг программа, таиз укноын пукондэ бекытӥськод на, таиз второй программа луоз шуо. Озьы возьматӥсько вал. Укное учкыса, укноын-то разный обстановка. Ог палаз тани азбардэ учкиськод, ог палаз ульчаез. Ульчатӥ мынэ одӥг-кык пуны, там одӥг-кык писэй. Вот ваньзэ адӟиськод. Озьы но вал тӥни. Реально серем. Нош тӥляд со капчи серекъяны яратон мылкыдды со кинлэн, анайдылэн яке атайдылэн? Анаймы но, атаймы но быгатэ сыӵе куддыръя, ну, вераны. Анае милям лыктӥз Курчум-Нуре дышетӥсь луыны, пиналъёсты дышетыны. И со ужаз одӥг интыын, одӥг трудовой книжкаысь гожтэм одӥг гожтонэз. Со туж музыкальной адями вал. Атаймы музыкальной вал, но эктэ вал туж, со шудэмезъя. Балалайкаен, гитараен шудэ вал мама, мандолинаен, гармошкаен, баянэн шудэ вал. Со педучилищеын, видимо, дышетӥллям дышетскыкуз, и гуртазы, семьязы 10 кузя ке соос вал, ваньзы тоже кырӟасесь, шудӥсесь вал, сыӵе шулдыр семья. И сое тӥни направить кариллям педучилище бере Курчум-Нуре, и отын ик со вот улӥз 94 арескозь. Атаймы отын война азьын ужам санинструктором, трахомаез лечитыкузы, это вал тӥни сыӵе эпидемия. Со ужам тоже куртчем, кельшем солы, со ачиз Эдэй гуртысь, тоже Пичи Пурга ёросысь. Война бере отчы ик тоже бертса, кузпалъяськиллям тӥни. Последний 15 арзэ ужамын военбаза шуиське вал со, Пугачёво. Ноку но уг верал со, мар отын, кыӵе тӥрлыкъёс вань. А со вера вал, отын макаронный ящикъёс пе ӧтиськом ми. Дышетскыны яратэмды со анайдылэсь, со дышетӥсь вал бере. Дышетскыны анаймылэсь, а кызьы порядок и командаос атаймылэсь. Со вань писэйёс, пуныос, ӵӧжъёс, ӟазегъёс, ваньзы строен ветло вал. Солэн азбарен скал но мар ке ветлэ вал везде. Мама ке принимать каре скалэз, папамы ужен ке, скалмы азбар кузя мынэ, отын вуэ зымылэ. А атаймы ке мар ке пастухысь возьма, со сразу гидаз пыре вал. Мынам ар юаме потэ, тӥ тани Пермын дышетскыса, бӧрысь но ведь дышетскиды, и а собере воксё чутрак воштӥды, ӧд мынэ ожгар часте, а лыктӥды вот тани МЧС-э. Ну, маин со герӟаськемын? Ми туж солэн тоже куинь версиез вань шуисько мон тани. Нырысетӥ версиез, со асьме улон инты, асьме родина шуиськом. Но со родина вань улон инты, Россия, со асьме родинамы. И раз мон ожгарчие пыри, ожгарчие монэ 12 инты вошъя, мон ужакум. И одӥгзэ интыме уг курласькы, каждый инты со, кызьы шуиськод, движение вперёд, азьлане мыныны. Тани служитьтыны кутски мон училище бере Эстониын. Эстониын служить карим 88-тӥ арозь, и отын кутӥзы выль договор, кудъёссэ асьме Россия, СССР но и Соединённые Штаты Америки гожтӥзы ичиятыны ракетаосты, пичиятӥзы соосты, и милемлы туж трос частьёсты ликвидировать каризы. И со ликвидация дыръя кемдӥз тросэзлы дышетскыны пырыны академие. Каждый уж интыын мынам малпанъёс выль пӧрмо вал. Выль малпанъёсыз быдэстыны луэ вал. Тани лэсьтӥм отын автопаркъёсты, техникаез возьман устройство, технической датчикъёс пуктылӥ вань ӧсъёсы, и одӥг парке но пыраны ӧз быгатэ ни солдатъёс но, и офицеръёс но, кнопка зӥбытэк. И озьы ик мыным малпан лыктӥз вал йыре, кызьы солдатэз медаз уммеосьы шуыса постын. Солдат ведь тоже уг чида, куддыръя ӧземез потэ. А медаз ӧзьы шуыса, мон соослы тоже датчик пуктылӥ пыд улазы, линолеум улэ понӥ отчы датчикъёс. Со раз пыдзэ воштэ или пыдыз зыпрак луэ ке, значит, ӧзьыны кутске. И сразу солы звонок сёто караульный помещениысь. И юало: мар кариськод? Учкисько, шуэ. Учкисько, молодец. Учкисько, уд ӧзиськы. А раз пыдыз кошкиз ке, значит, со вырӟе. А так со рос-прос вошъя ке, укноос доры султылэ учкылыны, ньылетӥ, со вамыштыса учке. И вот сое соос уг тодо вал, озьы лэсьтӥм шуыса. Собере со пыриз проектэ, уже вооружённые силаосын везде пуктэмын ни сыӵе устройство. Тани академиез быдтыкумы, мынам горд дипломен потӥсько вал ни мон. И кин горд дипломен быдтэ, вал сыӵе льгота шуиське, или кызьы шуод, бонус-а шуиське, бырйыны можешь кык инты аслыд, кытын служить карод азьланяз. Ну, мон бырйи асьме элькунэз. Мон первый военкоматэ лыктӥ, мынам, шуисько, татчы бертэм потэ служить карыны, отпускын дыръям. И мынам право вань бырйыны. Со шуэ, ми дорын вань только военком Сьӧлты, Сюмси, но тон, пе, отличник, милемлы отличникъёс отчы кулэ ӧвӧл, шуэ. А татын, пе, милям интыосмы ӧвӧл, тани, татын республиканский. Туба, пе, вылӥе, как раз, пе, по специальности. Кыӵе специальности? Ну, тон ракетчик ке вал, а татын гражданская оборона. Со туж правильный, пе, специальность. После ракетных войск, пе, туж валалод тон сое и паймод, кыӵе со ужпум. Паймид-а сэре? Пайми, али но паймисько. Сомында ужез. Сомында ужез, сэре тӥни, прям милям гражданская оборона гинэ вал. А али чрезвычайный, тани, кышкыт учыръёс вань на. Кышкыт учыръёс, соос дугдытэк воштӥсько. Тӥляд сомында пӧртэм ужды. Тӥ ведь котькытын, котькыӵе секыт учырын, котькытын тӥ. Вот сюрес вылын, висёнъёсын, тылпуын, шуэрес, котькыӵе шуэрес учырын. Ну вот, нимыз пуктэмын вал Сергей Кужикытӥсь Шойгулэн 30 ар талэсь азьло, со ужпумез быгатыны лэсьтыны, и 33 ар куспын со ужпумез лэсьтэмын, и самое главное, тани лэсьтыны система раннего предупреждения, ми сое шуиськом, кышкытлыкез эскерон. И вот со эскеронын ми тоже быгатӥм ни трос азьлане мыныны, тани ачиз лобась самолётъёс но вертолётъёс. Со ведь 2008-тӥ арын ми сое шудон кожалом, милесьтым вераммес выставкаосын. Ми нуллӥськом выставкае вал, милемыз серекъяса шуо вал: «Ой, тӥ шудонъёсын шудӥськоды». Мон шуисько вал: «Ми шудонъёсын ум шудӥське». Со ай возьматоз, кыӵе солэн улонлыкез и кыӵе солэн данлыкез луоз со беспилотный аппаратъёслэн. Наводнениез но эскерком, нюлэсъёсты но эскерком, пожарез но мертаськом, 3D модель лэсьтыны быгатӥськом, планшет лэсьтыны быгатӥськом, план оперативный лэсьтыны быгатӥськом. А мынам табере малпан потэ, пожарный машина ачиз ветлоз пожаре. Со малпанэ табере йырын берга, и сое малпаны уже мон утчасько адямиос, кудъёсыз ӵош учком, тани шедьтӥ ни одӥг училищеез, кытын быгатозы со малпанэн ӵош ужаны, и 35-тӥ арын асьмеос адӟом, луоз беспилотный автомобильёс но, тракторъёс но, комбайнъёс но. Удмуртиысь спасательёс устоосыз Россиын. Секыт-а устоосыз пӧлын кыльыны котьку но? Туж секыт, туж секыт отчы тубыны, туж секыт васькыны, васькем уг поты. Соин ик милям туж трос ужъёсмы, малпанъёсмы пыртэмын, уже пыртэмын российской инструкциосы, методикаосты, кудъёссэ возьмато и соосъя ужало Россиын. Но самой тросэз ми возьматӥм тани 2012-тӥ арын, возьматӥм всероссийский сбор дыръя, и соос, кудъёсыз ылесь вал ик, али соос вуэмын, пыжемын, возьматком, кызьы соос азьланян ужалозы. Тӥ котькудаз сямен шуэрес учыръёсы асьтэос потаськоды. Тӥ уд оскиське-а, мар-а, кивоштӥсьёстылы? Каждыез уг потӥськы, милям тани вань кышкыт учыръёс объектовой, муниципальной, региональной и федеральной. Тани асьме элькунын кык пол федеральной вал, тани одӥгез федеральной вал Пугачёво ёросын и 261 коркан Удмурт ульчаын. Вот кык сыӵе федеральной вал мынам уж вакытам. А остальноез вал муниципальной, но муниципальнояз мон тоже потасько, малы ке шуоно, юрттыны кулэ и ведь руководитель ёросын луэ глава, асьме элькунын глава республики, объектын главный инженер или главный генеральный директорзы. И тросэз ведь соос только пуктэмын или дышетскемын на вал со учырлы, и ми юрттыны мынӥськом однозначно. И кышкыт учырын вань луыны одӥг руководитель. Трос кулэ ӧвӧл отын. Трос руководитель ке, трос луо решениос. А одӥг решение луыны кулэ. Котькыӵе кутэм решение дырыз дыръя кутэмын ке, со луэ правильной, даже если со неправильной. Тани вот озьы дышетӥзы милемын училищеын, академиын, дырыз дыръя кулэ принять карыны. А сэре воштыны кулэ сое, аслыд ик воштыны быгатод. Ужасьёсты кышкало дыр тӥлесьтыд? Уг кышкало, соос тодо, что мон критиковать то. И мынам вань куинь, а вот мынам тани букваосын вань, верало али, вить методэ, принципе шуисько. Отын кык буква У и куинь буква П. Ӟуч сямен верало, сэре валалозы дыр. Убеждение, одӥг кыл, валаны, вераны кулэ. Убеждить, тани убедить карем бере, упражнять карыны кулэ, упражнение, калыкез тренировать карыны, упражнять карыны ужасьёсты. Упражнение бере, ас ке валалэ, принуждение. Принуждение бере обязательно луыны кулэ поощрение. Поощрение бере личным примером повторить снова то же самое. И бесконечно. И бесконечно. Цикл управления, шуиськом, он бесконечен и исследуемый. И котьку кулэ сое эскерыны, исследовать карыны. И нокуно эн вунэты тон, что тон визьмо, тон быгатӥд, тон ӧд быгаты, тыныд юрттӥзы, тонэн ӵош ужазы, и тон нокуно эн вунэты, кин сое лэсьтӥз. Соин ик мон каждый ужам бере, кин мыным юрттӥз со ужез лэсьтыны, каждыйзэ одно ик награждать карко, премия висъясько и верасько калык азьын, что вот тани таослэн тани примерзыя асьмеос быгатӥм тае быдтыны, тани та кышкыт учырез. Тӥ кыӵе ке но идеальный кивалтӥсь. Ӧвӧл. Идеальный кивалтӥсь со верховный асьмелэн. Вал-а кыӵе ке улонады сыӵе учыр, шуэрес учыр-а, шуом, ну, раз шуэрес учыръёсын герӟаськемын бере ужды, кудӥз вот кема дыр ӵоже йырады кылиз, сюлэмдэс шугъяськытӥз? Вал кык сыӵе учыр, кык. Одӥгез сыӵе учыр вал Самараын ужаку, куке самолёт Ту-134 ӵукна пуксикуз аэропорт Курумоче, пуксиз между полосами, шуиськом тани. Ӵукна вазь лётчикъёс туж, мар ке, бус вал зол. И пазьгиськиз самолёт, но ӧз ӝуа полностью, потому что отын пожарные, спасательёс, ми вовремя вуим. И куать адями быремын вал отын, 51 адями мозмытэмын кышкыт учырлэсь. Одӥгез адями кошкемын пегӟыса отысь, ми сое утчам кык сутка. Со отысь полосаысь, со, ну, живой кылемын. Кышкаса пегӟемын. Кышкаса пегӟемын, потэмын. И ми сое Тольяттиысь шедьтӥм. Сыӵе учыр вал. Второй тӥни учыр вал Пугачёвоын, куке ми арня утчам бырем солдатэз, отысь пожарный солдатэз, воинской частьысь. Арня утчам тоже. И со тоже йырын кылиз, и ми малпаськом, кызьы со, может, и сое шедьтӥм, воинской частьысь, со орден Мужества посмертно басьтэмын, со пияш, солэн ужамез потэ вал ми дорын вылэм тоже. Соин со мынэм отчы служить карыны. ИжГТУ-эз быдтыса, мынэм отчы служить карыны, именно пожарный луыны. И со сюре тӥни отчы, солдат срочной службы. А остальное мынам гожъямын али более, тани 2000-лэсь тросгес, сыӵе кыӵе учыръёс, кудъёсыз мон ачим руководитель но отын вал, и ужай но отын. Тӥ гожтыса кельтӥськоды бере со учыръёсты, оло, книга гожтыны малпаськоды? Мон малпасько не книга гожтыны, а дышетыны пиналъёсты, студентъёсты школаосын, улон трос ай азьланьын, и отын опытэз вераны кулэ ук. Тӥ гуртады пыриськоды ке, погонъёстэс ӧс сьӧрын кельтӥськоды-а, яке тӥ отын тоже командир-а? Мынам погонэ гуртын но, бакчаын но сьӧрам. То есть тӥ котькытын командир? Кузпалды ӧвӧл командир, тӥ командир? Кузпал мынам начальник штаба. Мон командир, а со начальник штаба. Начальник штаба планировать каре со, пока мон бертӥсько. Соин планъёсыз вань. Планъёс понна ужасько. Со лев, мон дева, тани шуо, несовместимость. Милям, наоборот, совместимость луэмын на уровне. Мон командир, а над львом, шуко. А дева же мон. Дева капчи мылкыдо луо, шуо, ну, спокойныесь. Ну, значит, озьы улон озьы пуктэ, видимо. Улыса, улыса, валаны кулэ, и малпаськод, тани ветлӥськод, одӥг кадь малпанмы луэ. Сое малпаськом вылэм, мон но, со но. Соин ик семья отын мукет улон. Тани ужысь бертыку, тӥ погон шуиды, мон погонэз уг кутӥськы, кительме. А мынам же пушкам, душаем то командир ук, душаез уд вошты, тани улонлыкез уд вошты. Погонэз кутӥд, мар-а, мон дӥсясько фуфайка, ызьы потӥсько, лымы сузясько, тӥр кутӥсько. Берпуметӥ юан сёто. Космонавт луэмды потэ вал, но космонавт ӧд луэ. Уд жаляське-а, мукет сюрес быриды шуыса, мукет сюрестӥ пӧрмиз шуыса? Мон со малпанме ӧй кушты на ай. Космонавт луыны можно музъемысен лэзьыны ещё мае ке но. Со малпанэ али но вань ай, мон, может, быгато на ужаны, юрттыны выль космической аппаратъёс лэсьтыны. Пётр Матвеевич, тӥ паймытэмысь ноку но уд дугдӥське ук. Ачим уг обӟы ни тани, конечно, аслам уз тырмы ни здоровье но, и уз но басьты ни, шуко. Но малпасько, выль планетаосты эскерыны кулэ на ай. Соин мынам йырын вань. Вот мар шуо мон, вань малпанъёсты, мылкыдъёсты вот улонэ мед пыӵалозы. Таӵе тӥ кадь адямиос тросгес луысалзы ке, мыным потэ, улыны но капчигес луысал. Туж бадӟым тау тӥледлы. Тау, тау, тау. Туннэ куное вал шаерысьтымы валтӥсь спасатель Пётр Фомин. Нош арня ортчыса тодматском выль куноен, выль улон сюресэн. Ӟеч луэ.